Di, kamu tahu nggak? Bacarito Kopi Jakarta ini merupakan cabang dari Bacarito Kopi di Padang, loh. Serius, loh. Serius? Bro, gimana menurut kalian soal proposal yang kita bikin? Gimana ya? Saya rasa sih aman-aman aja. Gimana menurut lu, Bro? Benar. Jadi, proposal yang kita bikin kemarin itu, untuk sementara saya rasa udah pas. Dengan bismillah, ayo kita coba. Hah, ambo punya ide, ambo punya istilah. Ah, apa tuh? Milenial manang. Ka, kelompok awak batigo ko, sakelompok nan mudo-mudo, yang kreatif, inovatif, dan progresif. Doa ambo, tantu doa awak basamo. Samoga sukses dan bermanfaat untuk awak kasadonyo. Ha, baa, lai ka setuju? Setuju. Alhamdulillah, masih lancar bahaso Minang kawan gitu ya. Iyolah, dak ka lupo ujuang nan jo pangka. Minang tu manang, manang tu Minang. Di. Ya, Man. Ada apa ya? Nujun minta kita ngumpul mendadak hari ini. Itu yang saya tidak tahu. Kita tunggu saja dia datang. Oh ya, Di. Semalam lu udah lihat belum screenshot yang dikirim di grup WA kita? Sudah, Man. Sudah saya lihat. Semoga ada kabar baik untuk selanjutnya. Amin. Gua yakin kok, usaha tidak pernah mengkhianati hasil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini duduk, Bro. Ada apa, Jun? Kok mendadak kali? Gini, Bro. Entah apa yang datang pada saya tadi malam. Tiba-tiba saya kepikiran kampung halaman. Batua agak pulang kampuang se, kawan. Pulang kampung? Gimana dengan agenda kita di sini? Kalau soal pulang kampung, kita sebagai anak rantau, kita punya agenda untuk pulang kampung. Gimana kalau akhir tahun? Bro, lah taragak pulang kampuang tu lain pulo rasonyo. Lah tibo rindu jo taragak, itu saraso sajangka jarak antaro rantau jo kampuang. Ndak ado gai ambeknyo doh. Kenapa harus mendadak? Di, gue izin bentar ya, ke toilet. Ya, silakan. Sedang apa, Nak? Lagi memikirkan tawaran dari Nujun, Bun. Nanang saribu aka. Hanian lu bicaro. Pikia palituah ati. Dek saba, bana mandatang. Tenang-tenanglah dalam berpikir, Nak. Insya Allah, sabar akan mendatangkan kebenaran. Ibu tidak melarang Waang untuk pulang ke kampung. Tapi apo tujuan Waang? Apo kandak Waang? Itu yang ibu tanya. Itulah, Bu. Entah ado angin apo. Saran ibu, kalau tidak ada agenda yang penting, Tidak usah. Kan di sini sedang banyak kegiatan yang sedang kalian gagas bertiga. Ya kan? Iya, Bu. Itu sabananyo ndak pengaruh doh itu, Bu. Bisa se diatur waktunyo gilo. Ndak bisa sarupo itu doh, Nak. Baa kok sasangguik itu bapikia? Kana nan lain? Kana nan baiak? Tasingguang, kanai miangnyo. Tagisia, kanai rabehnyo. Salah kaputusan waang, Nak, marembet ka nan lain. Iyo ndak? Kini bagiko se lah. Waang diskusikan elok-elok rencana waang ka pulang kampuang tu. Pakai caro urang awak. Pakai caro musawaroh jo mufakat. Ibu ke belakang dulu. Baik, Bu. Is closing doors in 1 minute. Ticket and confirmed passengers must be on board at this time. Calgary is at its final boarding call. Board. Di ranah Minang kito manang, ka ranah Minang kito pulang. Oi dunsanak sadonyo, mari basamo. Kaba mangaba tantang nagari Minang. Oi sanak sudaro, kampuang di rantau, yo dek basamo kito ko manang. Tagakkan agamo nan jo budayo, pusako bundo pantang kito lupo. Di ranah Minang kito manang, ka ranah Minang kito pulang. Di ranah Minang kito Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Sehat, Mak. Sehat, Mak. Bundo tabang tigo batigo, hari isuaknyo pinteh dek kalam. Lah tibo bujang nan batigo, mari masuak lapeh panek ka dalam. Nak duo pantun sairiang. Kain paco pilihan si Bijau, ditalu urang batarak jo bagaregeh. Lain pulo seronyo tanah rantau, di kampuang rindu taragak nan. Jadi, Mak, siapa? Pusako Bundo. Lumayan, Mak. Tapi, dek sangkek rancak alam Minang tu, Mak. Nah, Minang ado kami dulu ya, Mak. Ah, iya, Mak. Alam Minang tu sah. Kito manang. Karana Minang kito pulang. Kawan-kawan, sia lo tu ah? Rapi eh lai. Urang baru mah. Manga itu, kawan? Indak nio kampanye lo. Nah, ni paja tu buek situ, ya. Ma ado urang baduo se kampanye deh, kawan. Takajik den caliak, paja ko. Ma tau den, Diang. Kini ko bagai macam caro urang, Diang mah. Aden yo ndak bodoh doh. Meskipun aden ndak sekolah. Oi, urang bisompong. Oi, alah yo. Waden yo ndak sekolah, tapi ndak lo sandia tu bana den doh. Pado urang nan diurih ancak ayam diurih lai bapiti. Oi, alah, manggaduah iduik urang je. Kuah, kalau ayam. Urang tu, oh, tambok gilo, acak pai alai lah. Bisuak lai gilo. Pai, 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 pai. Awak lo kecek ni gilo, gai. Ayam ancak diurih pado urang nan diurih. Iyo. Urang diurih. Mano pida jo paja tu? Dak. Indak bodoh deh. Urang tu santiang. Iyolah, santiang ah. Urang tu pandai-pandai, tingga ka makola sadolah. Iyolah, jak ka sawah, lai wak ka sawah, bodoh na ka sawah karajo wak. Tu santiang na karajo deh. Iyo, iyo. Wak bodoh na bayam wak. Lapa pariak tingga. Biaso lah. Iyo, iyo. Iyo. Pi kini ndak tantu kama dah, kama lai kah? Wak ka sawah jo kama lai. Tantu ado nyo ndak lo tahu kama dah. Ndak pandai ngecek dah. Ndak, nyo poso. Lah, pai lah. Pai jo nak. Iyo, ka sawah lah. Pai jo awak jo. Gulu. Jadi awak ka sawah dah. Oh, tu kama jo lai? Ka kadai lah. Manga kadai? Manga ka sawah siang-siang ko, kadai lah duduak lah. Tanang lah lu. Ko ka dibawa-bawa ka sawah tadi ko. Bawa ka sawah jo. Di, bisa siko sajo. Adi. Assalamualaikum. Salam. Jo, jo. Yo. Bapak, Ibu, adik-adik sekalian, mungkin alah acok malihat gambar ambo. Ambo hadir hari ko di siko, duduak di lapau ko untuk malapeh rindu, untuk berbagi pangalaman, berbagi inspirasi, berbagi ide, khususnya untuk Sumatera Barat. Karano ambo banyak usaho di bidang pertanian dan peternakan, ambo juga ingin Sumatera Barat ini maju dunia pertaniannya. Ang ado ang. Ang gosok lah kapalo ayam tu lah. Kita juga ingin Sumatera Barat ini juga mandiri beberapa komoditas peternakan seperti jawi, kambing, itik, agar kita juga dapat mensuplai provinsi-provinsi tetangga kita, tidak seperti sekarang yang masih mengambil dari tempat lain. Rencana kapalo kalian batigo ka den gosok mah, makak jo nak mandanga urang. Insya Allah, kalau kita mampu mewujudkan ketahanan pangan dan suplai protein hewani untuk masyarakat Sumatera Barat, masyarakat Sumatera Barat akan lebih maju, akan lebih cerdas, akan lebih mandiri. Kita dapat bersama mewujudkan masyarakat Sumbar yang madani, masyarakat muslim yang mandiri, yang dapat bisa berdiri pada kakinya sendiri, maju dan juga dapat mensejahterakan orang lain, menjadikan Sumatera Barat salah satu kebanggaan Indonesia, insya Allah. Tapi jaleh dek kalian. Wak tu tentang peternakan caritonyo tu mah. Ah, itu yang penting bana bagi den tu. Karano den ka jadi urang peternakan nanti ko ah. Ah, den sua-sua ciek ko dulu ah. Danga elok-elok kecek urang ko ah. Sipaik buruak eh. Gadabah isi eh. Insya Allah, dengan usaha bersama, dengan program-program yang kita arahkan untuk mewujudkan ketahanan pangan di Indonesia dan juga Sumatera Barat, insya Allah kita bisa bersama mewujudkan Sumbar yang madani, yang lebih maju, yang lebih sejahtera, yang dapat berdiri pada kakinya sendiri, menjadi kebanggaan, menjadi salah satu provinsi yang hebat di Indonesia kelak, insya Allah. Baa manuruik kalian? Lai ka mungkin urang tadi? Ndak manakah dek ambo. Batua, tipih harapannyo mah. Paja gilo ko. Ambo lah yang lah. Mangujan urang tu. Ado lah samo jo Pak tu. Inyo peternak ayam mah, samo jo den ado peternak ayam lo. Peternak ayam. Den jadi urang besar model Apak tu tadi. Iyolah. Nyo dari ciek ko dulu beko banyak lai. Tapi tahu, limo kalian ayam den nan murih tu mah. Bara. Serang lah, serang lah. Serang lah. Serang lah. Kalau malam di siko yo dingin lah. Mak, Mak. Taraso masuak ka tulang. Iyo, Mak. Itu kawannyo kopi angek. Iyo. Pas bana. Nah, kopi tu, Mak. Ngopi awak cek dulu nak. Iyo, Mak. Ah, makasih, Mak. Minum lah, minum lah. Iyo, Mak. Iyo, Mak. Makasih, Mak. Samo, Mak. Ah, iyo. Iyo, Mak. Yo. Kalau dicaliak, Mak. Rumah gadang Mande si Andi ko masih tagok tu, Pak, Mak. Oh, iyo. Jaleh lah nyo. Baru, Mak. Bahannyo se bahan pilihan. Urang-urang tuo dulu tu, kan, kakok kan pilihan. Batua-batua dipiliah kayu ni kan. Kok ibarat pituahnyo urang tuo-tuo tu indak lakang di paneh, indak lapuak di ujan, kayaknyo. Iyo, iyo. Begitu juo adek awak kan. Iyo. Adek ko kalau indak dilestarikan, indak dijago, pupuih binasonyo. Tantu nan ka manjago lai tantu nan mudo-mudo kan. Iyo, iyo, betul. Nan kamanakan mamak ko ah. Iyo, Mak. Kemudian mamak ko, apolah ka dayo lai kan. Lah tuo. Iyo. Lah ka baputa-puta di kampuang sajo. Iyo, iyo. Baa kok mamak akhirnyo babaliak ka kampuang ko liak, Mak? Yo, lah cukuik lo raso mak di rantau tu. Oh, cukuik? Maksudnyo, Mak? Nah, baitu. Jadi, sabananyo, nan namonyo pangabdian kan tu di kampuang halaman. Iyo, betul. Kok pai marantau tu, pai mancari namo tu kan, pai bakureh, ha? Pai mancari pitih namo kan. Nah, kok mode mamak namonyo, alhamdulillah lah, kok salamo pai marantau. Yang dimakasuik lah dapek kan. Iyo, iyo. Nah, kok seso sanangnyo lah taraso pulo. Ya, alhamdulillah, yang dicari lah dapek kan. Nah, baliak kampuang lai. Jadi, babaliak ka kampuang, pangabdiannyo tu di kampuang lai. Nah, itu jo kamanakan bisuak. Nah, jan lamo-lamo bana di rantau urang kan. Iyo. Kalau lah raso nyimbau-imbau di kampuang, baliak kampuang lai. Ado mak pitua. Apo tu, Mak? Iyo, tentang hiduik marantau lah judulnyo tu, eh. Mantap juo, Mak. Kok buninyo bantuak iko lah kiro-kiro. Kok dahulu tingga di dangau. Dahulu tingga di dangau, kini tingga di gaduang, cek kan. Iyo, iyo, iyo. Nah. Kok lah lamo iduik marantau, lupo pulang ka kampuang. Kok kamanakan mamak lai tibo di kampuang kan. Alhamdulillah. Ya. Ikan pantau di dalam banda, cek. Dipapeh buliah, dimakan jangan, cek. Dipanciang buliah, tapi ndak buliah makan, cek kan. Oh, iyo. Kok rantau tu jan talalu dipuja sih. Abehkan juo kampuang halaman. Nah, sakali-sakali awak baliak ka kampuang, caliak-caliak di kampuang ko, itu mukasuik kan. Iyo, iyo. Lupo. Sayo pulang kampuang ko ndak tantu kampuang awak lai kan. Situlah pituah nasihat namo kan. Minum lah kopi. Iyo, Mak. Iyo, Mak. Dingin, Mak. Ya. Iyo, kopi urang lamo bana, Mak. Pas, eh. Iyo, pas. Seimbang kopi di gulu, eh. Ah, ngopi kan? Yo, makasih, Mak. Yo. Ah, dari ma tadi ko, ah? Di ateh ko tadi, Da. Aduh. Weh, Da. Apo nan dapek dari pidato urang patang? Lai masak padi Uda dek? Baa kok model itu kecek ang? Jaleh padi di sawah, baru batanam baru. Da, dak paham Uda namo tu. Piti masuak nah patang tu. Da, untuak kito nan di kadai ko sadonyo, momentum pilkada ko, babagai caro urang mamperkenalkan diri di kampuang nagari kito ko. Indak di siko sajo doh. Di ma-di ma pun model tu. Kalau indak ka urang awaknyo, indak pantas ka doh. Indak ka cocok ka yo. Cayolah. Awak nan di kampuang kan di alua sadai lai. Kok ka di alua? Nan iyo den doh. Patut-patuik se lah ka di alua tu. Indak urang awak ba ko. Di mano kanakan tahu? Alah, Mak. Bukan akan wajah Mamak tu. Kan bisa Mamak manilai dan mancaliak urang tu. Eh, baa tu kan, samo data sawah jo pamatang dek nakan mah. Kan gitu, Mak. Kami kamari pai balanjo jo diskusi, Mak. Mak kan panyingguang sajo lansuang. Aku lah pasan lah kopi tigo karek lu, Mak. Ayo, siap, siap, siap. Pasan lah lu. Ayo, santiang bana ko, motota dek kadai tinggi lo, letiak badatang kambia. Kecek je sia mota ko lah. Samangadang lah jaleh lah. Ko jo mamak ko. Waang juo lai. Wah, kok tibo lo ang? Ang kurang. Kurang den diisi pagi tadi. Ang. Ko nan cadiak bana dibayia samo nan kurang, wai. Baca. Indak. Makan goreng tu ciek lu ah. Den traktir ko. Ah, wes tu, kita satu. Mak, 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 dak usah lah kopi tigo ni, Mak. Utang patang se lah, bara utang patang tu. Ah, iko duo. Sakik kapalo urang baduo, gilo tabok gilo, bebos, buat ka balanjo. Nyo gilo tabok gilo, lah, pai lah. Lah, mau, bos, pai. Eh, kasihan gilo. Kosong je di kampuang ko. Awak lo nan diaja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kan dah urang lamo, kampung dah urang lamo ko je. Makan duduak kan. Ndak ka minum kopi ke ko? Ah, teh angek se tigo, Mak. Ah, iyolah, siap. Mak, Mak kopi ciek. Uda ko nan bayia. Jadi, Mak, agiah Uda awak kopi ciek, Mak, ah. Beko bia awak bayia, Mak. Alhamdulillah lah. Yo, banyak lah rasaki kan, nah, yo, tahu karajo kamari kan itu. Awak gagah rasaki murah lah. Amin. Mudah-mudahan batambah aja lah rasaki awak. Amin. Rasaki Uda. Siap. Makasih banyak, Da. Tunggu dulu. Urang nan tigo tadi tu sia? Entahlah, bro, sia tu. Ndak urang baru. Urang suruhan kirim dari lua untuak misi kampuang ko. Sabanta lai kan pamilihan pilkada samo di nagari. Tanang se lah, Ngku, cameh lah Ngku dapek saingan yo, den deh. Ndak model itu doh, hanyo ado duo kemungkinan. Sabanta lai kan pamilihan wali nagari samo pilkada ko. Wah. Ndak itu doh, bro. Beko cari tahu. Lah, lu lah. Ah, pulang se lu lah. Gimana menurut kalian? Yang mana, Bang, Ded? Proposal ini akan kita ajukan ke salah satu perusahaan terbesar di Indonesia. Kita tidak punya waktu banyak. Kita tidak bisa main-main. Tidak mungkin kan kita datang ke perusahaan itu, melakukan presentasi, hanya pelongo-pelongo. Cubo kamu liek dulu, Ndi. Kalau saya rasa, ini sudah pas. Intinya kita yakin aja. Semoga sesuai dengan harapan kita. Ya, insya Allah. Usaha tidak mengkhianati hasil. Dan apalagi ini salah satu termasuk perusahaan terbesar kan yang ada di Indonesia. Tidak semua orang loh bisa ngelobi perusahaan ini. Dan alhamdulillah, kita termasuk orang yang beruntung. Ya, insya Allah kita pasti bisa, bro. Yang jelas, kita di sini ini untuk mengumpulkan energi kita. Ya. Kita menghilangkan pikiran kita dari hiruk pikuk kota besar, bro. Ya. Lai tahu kalian, proyek gadang nan nyo bahas. Kita pulang kampung ini untuk sebuah kemenangan. Yap. Insya Allah aja, bro, kita pasti bisa. Insya Allah, bismillah, bro, ya. Bismillah. Ini jual tadi awak. Dah, apa dah? Apa ini, bro? Hah, ndak model itu doh. Rancak wak susul mamak tadi ka kade lah, baa nyo? Buliah, buliah. Ha, iyolah, pek lah. Jalan nak lai. Pulang lah. Ha, jalan, Mak. Ikut apa di sekolah. Pulang. Madi. Eh, iyo, Mak. Mari dulu. Jadi, Mak. Ah, iko ado buku, ah. Buku Tambo Alam Minangkabau, kan? Oh, iyo, Mak. Ah, isinyo tatanan adat warisan nenek moyang kito. Oh, ah, gitu. Madi baco-baco lah. Jadi, Mak. Ah, bisa dipelajari, kan? Jadi. Ah, baa, Madi? Apo tu, Mak? Ah, apo nan taraso di kampuang? Baa yo, Mak? Beda rasonyo, Mak. Labiah nyaman ambo di siko daripado di kota lai. Oh, gitu, Mak, yo? Di siko saraso sado masalah tu ilang buek, Mak. Baa di mamak tu? Iyo, tantu lah iyo. Ha. Ha. Ado pasan mamak ka kan. Apo tu, Mak? Di baliak urang bailmu, yo. Ha, di urang baradab tu, yo, ha, inyo ndak akan pernah sanang di kampuang. Ha, inyo marantau ka nagari urang, iduik di nagari urang, kan. Ha, dengan inyo iduik di nagari urang, inyo mandapek pangalaman iduik. Buliah pai jauah, tapi jan lupo. Apo tu, Mak? Jan lupo pulang ka kampuang. Mak. Ha, apo tu? Dima tampek pamandangan nan rancak di kampuang ko, Mak? Tampek pamandangan rancak yo di kampuang kito ko yo. Bui, Bui, Bui. Yo, Mak. Ah, takana dek Mamak, kan? Ha, apo tu, Mak? Apo mukasuik kalian batigo pulang ka kampuang tu ko? Apo, Mak? Eh, Bui. Ka pai ka ma tu si Bui ni sabananyo ko? Ka kadai tu, Mak. Keliling tua, Mak. Kenapa, eh? Yo. Ndak gitu, Bui. Tu ado kamanakan mamak nan batigo tu, ah, lah duo ari pulang kampuang. Yo. Jadi, pado-pado di rumah-rumah tu jenuh lo inyo kan. Yo, inyo bisa bamain-main lah, agak sanang lo inyo kan, nah, lai di kampuang inyo tu, ah. Lai bisa si Bui tu? Bisa, Mak. Jadi, Mak. Ah, iyo. Siap, assalamualaikum, Mak. Yo, Mak. Yo, Mak. Mak, Mak, Mak. Mak, apo lu, Mak? Elok, elok. Mak. Apo? Wak titip ko, Mak, ah, proposal di laptop, Mak. Wah, awak susul urang tu, Mak. Kutak alun ko. Oi dunsanak sadonyo, mari basamo, mari basamo, kaba mangaba tantang nagari Minang. Oi sanak sudaro, kampuang di rantau, kampuang di rantau, yo dek. Tagakkan agamo, nan jo budayo, nan jo budayo, pusako bundo, pantang kito lupo. Di ranah Minang kito manang. Karana Minang kito pulang. Di ranah Minang kito manang. Karana Minang kito pulang. Di ranah Minang kito manang. Karana Minang. Sabana rancak, Wak. Yo udara sajuak lo di siko. Ondeh. Di ranah Minang kito manang. Batua jo urang. Jauah-jauah sampai marantau. Kampuang halaman kito lupo. Untuk kesempatan ini, ayat yang mendasari ceramah kita pada hari ini, yaitu surat Al-Imran, surat yang ke-3, ayat yang ke-2 dan ke-3. Yang artinya, "Hai orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar dengan takwa, dan jangan kamu meninggal kecuali dalam keadaan muslim. Berpegang teguhlah kamu semuanya kepada agama Allah, dan jangan kamu berpecah belah. Ingatlah nikmat Allah atasmu ketika dulu kamu bermusuh-musuhan, dan kemudian atas nikmat Allah itu disatukannya hati-hatimu, maka kamu bersaudara atas nikmat-Nya. Ingatlah ketika kamu berada di bibir jurang api neraka, dan kemudian diselamatkan-Nya kamu daripadanya. Yang demikian itu adalah keterangan Allah tentang ayat-ayat-Nya agar kamu mendapat petunjuk. Hendaklah ada sebahagian di antara kamu umat yang menyeru kepada kebaikan, memerintahkan kepada yang ma'ruf, melarang dari yang mungkar. Wa ulaika humul muflihun, dan mereka itulah orang-orang yang mendapatkan kemenangan. Di dalam surat Al-Imran ayat 102, Allah sampaikan kepada kita, agar kita sukses, agar kita berhasil, yang pertama adalah kita beriman. Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan jangan kamu meninggal kecuali dalam keadaan Islam. Maka oleh itu, keimanan mukmin ini adalah bekalan yang harus kita miliki di dalam menjalani hidup dan kehidupan ini. Maka oleh itu, iman adalah menjadi modal utama kita. Karena dengan keimananlah kita akan sungguh-sungguh. Karena dengan keimananlah kita akan serius. Karena dengan keimananlah kita akan berkorban demi untuk kesuksesan itu. Kenapa? Karena memang orang-orang beriman itu mereka berbuat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, agar kita menjadi orang-orang yang menang, yang sukses, maka kita harus berpegang teguh kepada agama Allah. Wa'tasimu bihablillahi jami'a. Berpegang teguh bersama-sama. Kita kompak, kita bersatu, kita berukhuwah. Kemudian yang selanjutnya, kalau memang kita ingin sukses, wa ulaika humul muflihun, maka kita harus serius untuk memperhatikan dan mempersiapkan generasi yang berkualitas. Wal takun minkum ummah yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Hendaklah kamu bina, hendaklah kamu bentuk, hendaklah kamu persiapkan generasi-generasi yang berkualitas. Yad'un, ya'murun, yanhauna. Yad'un mangajak, ya'murun mamarintah, yanhauna malarang. Katiga-tiganya adalah kalimat aktif. Jadi, adalah generasi yang dinamis, generasi yang berkualitas. Maka, usah tidak lain-lain, kita harus serius berikan perhatian kepada pemuda. Abang kan lai sampai ka puncak tadi tu. Oh, iyo. Sampai lah nyo, Mak. Ah, lai puncak, yo. Sabana rancak ko di ateh puncak, Mak. Iyo. Sajuak. Abang lai basuo pamandangan mantuak tu dari rantau. Woi, ndak ado lah, Mak. Angek nan ado nyo, Mak. Iyo. Iyo. Ah, rumah-rumah banyak, kayu kan, basuo nah. Ah, iyo tu, Mak. Masih Irfan tadi. Oh, iyo, Mak, yo, Mak. Ah, itu nyo, Mak, ah. Oh, maaf, Mak. Iyo. Agak lambek bestek, Mak. Ah, iyolah. Mak. Masuaklah ka rumah. Jadi, Mak. Istirahat dulu. Jadi, Mak. Madi, Nujur. Ha, ya, dapek, Wan. Lai ado caliak berkas-berkas soal awak print patang? Ha, di ma latak patang? Di ateh meja sampiang laptop. Cubo cari bana di sampiang meja tu, ha. Awak cari ndak ado sobok lai doh. Tu, caro yo. Ha, kan ndak ka ma-ka kini ko? Mak. Ndak, Mak. Tu acara kini ko. Oh yo, Mak. Lai ado caliak berkas-berkas awak patang, Mak. Berkas? Yo. Apo tu berkas? Karateh-karateh tu, Mak. Karateh-karateh, iyo, di siko ditabangin, dimainan samo anak-anak di lua, kecek ko barang-barang ndak baguno, kan? Ndak itu doh, Mak. Proposal. Ndak mangarati, Mak, apo tu proposal? Pan, iko se, Pan. Ha. So, kopinyo kan ado? Ah, kopi, bek kopi. Bisuak se print. Amak buek kopi sabanta. Indak kopi doh, Mak. Atau masin fotokopi, ah, kalua labuah tu, ah. Ayo banyak karateh-karateh situ, mah. Ah, biar Mak bantuak ko se lah, Mak. Ah. Beko biar awak se yang print dek, Mak. Ndak mangarati yo, Mak. Aduh, serah kalian se lah. Mak, wak izin ka belakang, Mak. Hah? Ayolah, samo se lah. Mak, ka belakang se lah. Sabanta, sabananyo ko ado paralu dulu sabanta. Ayolah, Mak. Ayolah, Mak. Yo, oh, sabanta. Alah, Mak. Mak. Ya, Mak. Pamit, Mak. Jadi, Mak. Ah, ayolah, Mak. Jadi, Mak. Yo, Madi. Ya, Mak. Yo. Ambo yo dak tahu harus manyampaikan seperti apo doh. Pado mamak, pado uda, dan kawan-kawan, nan jaleh, ambo lah ado barang bukti. Ko barang bukti ni, Bang. Cubo kito paratian. Alah bara minggu ko, banyak wajah-wajah nan baru datang ka kampuang kito ko. Apo ko lah mukasuik urang? Batua. Dan ambo yakin, karano dalam waktu dakek ko akan ado pamilihan pilkada dan wali nagari nan baru. Tapi pasti info tu. Jadi, tamakan awak se kami. Kecek-kecek urang hebat lo, eh. Batua nan akan. Emang sia tu? Indak ka tahu, Amak. Paja nan batigo rumah gadang tu, ah. Sajak awal ambo lah curiga, urang ko lai lamo di rantau. Jarang pulang kampuang. Kini tibo-tibo mambaok karateh tu, ah. Judul proyek peternakan ayam rumah aman lingkungan. Alah, aman lingkungan. Judul e konyo. Beko tibo di penerapan dak ado e konyo. Bagi mereka piti masuak se konyo. Awak nan di kampuang dijua sudah, em. Oh, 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 oh. Oh. Waden kalau takah ko bodoh-bodoh nah, den. Aden tahu lo mah yang mahoak-hoak ko. Parati tu den ko. Awak di zaman nan canggih kini ko untuak mambuek urang nan cadiak kini. Amuah lo tamakan hoak-hoak awak doh. Anjang karuah aja iyo tu, Jo. Kurang serius ko mah. Yo serius lo ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, tu payah tu. Ko nyo ah, nan punyo rencana dalam karakter tu. Rencana ado. Batua, sanak. Ka bajua bagadaian kami di kampuang ko. Hah? Am kasih udah ko. Tak ngarati ambo dah. Kami ni mau ngopi tu, ko nyo dah. Ha, iyo dah. Manga aja kami tu dah. Alah, iko salah satu agenda kalian kan untuk periode bisuak. Kini giko lah, kalian batigo ko barangkek dari kampuang ko, daripado kalian buek indak di kampuang ko. Lai tahu kalian, ko kampuang ko mah, ndak kota doh. Jan sakalamak ati kalian se. Oi, tu sakalamak dek waang tu mah. Urang bayang lai ko lah. Itu berkas kami nan ilang, Da. Iko punyo Da ko, Da? Iyo, Da. Batua, Da. Ah, lah pernah dicotok ayam pontok tu. Baa kok bisa proposal kami tibo di siko, Da? Kami lah kahilangan sajak malam kapatang. Ah, giko, giko sadolahnyo, giko, giko. Proposal proyek peternakan ayam rumah aman lingkungan. Proyek peternakan ayam rumah aman lingkungan. Lalu tulisan ketek ya. For Indonesia bagian timur. Kampuang awak ko di ma ko? Timur, barat? Timur, ah. Awak di barat kini, Da. Di barat, Pak. Itu bahaso Inggih, Pak. Cubo tanyo ayam awak lu. Cubo tanyo lu. Eh, baa toh? Mode ruang rapek dewan ai ka awak dari tadi mah. Iko cakak abih silek takana mah. Pi nampak. Itu anak guluang-guluang di siko. Tanang. Giko, Mamak. Uda-uda, sado yang ado di siko ko, ah. Iko adalah proposal kami yang alah kahilangan kami sajak malam kapatang. Nah, mengenai iko proposal apo? Iko adalah sebuah konsep yang alah kami rancang ketiko kami masih berado di rantau patang. Baitu, Mamak, Uda, sadonyo, ah. Dan kalau Uda-uda maanggap kami ko indak-indak, salah bana dah, Mak. Kami pulang kampuang ko, karano kami lah lamo ndak pulang. Dan lagian, kami ingin marasoan baliak tu, Da, baa suasana di kampuang ko. Alamnyo nan rancak, dunsanak nan banyak kayak ko, Da. Itu maksud kami pulang kampuang ko, Da. Ndak ado ka kami manga-manga itu, Da. Oh, kah tu mangecek lah dari tadi, baanyo. Aduh, anggah ayam awak tangkap ma. Kama anggah ayam? Bisa lai. Si Imung tu lah. Heeh. Dang baa lah mamak ngecek parangai tu. Ah, baa tu, Mak? Nan gilo manyebar isu sih. Oh, iya. Belum tantu salah bana dikecek-kecekan urang kan. Heeh. Nah, tu ado lo si Nadi. Ah, baa tu, Mak? Tu tanang-tanang aja an. Oh. Tu ado lo surang lai sia namo tu. Alah, lupo lo, Mak. Si Rinus. Oh, si Rinus. Oh, si Rinus. Nah. Iyo, iyo. Nah, jadi wali nagari tu di kampuang ko mah. Bantuak itu jadi wali nagari. Batua. Masyarakat inyo tu. Batua tu, Mak. Patang tu, inyo mangecek itu taruih tu, Mak. Oh, tu nyambuik. Iyo, wali nagari lah, pilkada lah. Itu si Ton luar. Iyo, kiro ni mencalonkan kiro. Iyo tu, Mak. Awak pribadi, Mak. Ah, kami batigo ko lah, Mak. Lai kami maafkan urang tu gitu, Mak. Iyolah. Dan indak lo kami dendam samo urang tu doh, Mak. Iyo, iyo. Kalau dendam-dendam ndak lah. Ah, iyo tu, Mak. Ah, iko pun kami buek sebagai pelajaran hiduik lo bagi kami, Mak. Iyo. Ah, baa ni, Mak. Iyo, wak ndak buliah dendam-dendam kan. Ah, iyo tu, Mak. Jadi sabananyo anak-anak batigo tu mah. Iyo, Mak. Makasuik elok sabananyo. Contohnyo nak di wali nagari tu nak manjago kampuang kan. Iyo. Tapi caronyo ndak batua. Nah, ndak kanai caronyo tu. Iyo, iyo, batua, Mak. Iyo kan? Batua bana, Mak. Caronyo tu bana yang salah. Iyo. Takana ado, Mak. Ah, iyo, Mak. Kalian rancana ka dibaliak bisuak ko? Itulah, Mak. Rancana iyo nio ka baliak. Itulah, Mak. Cubolah tanyo ka si Arfan dulu, Mak. Oh, si Arfan. Di mana si Arfan tadi? Dalam tadi, Mak. Arfan? Yo, Mak. Kami lah nampak tadi ko, Arfan. Eh, Mak sudah nelpon di dalam, Mak. Nampak si Arfan tu. Aduh. Aduh, Mak. Kok dikecekan hati, Mak, kami lai nio balamo di siko, Mak. Yo, dek Mamak, Madi, karano Madi satu-satunyo keponakan Mamak. Kalau Mamak berharap bana Madi lamo di kampuang. Sia lai nan ka mangurus sako jo pusako di kampuang. Tapi karano adolah urusan Madi di rantau nan alun salasai, nan harus Madi salasaian. Jadi pasan Mamak, jan lupo adaik jo pusako. Jadi. Jan lupo adaik jo agamo. Yo. Jadi, Mak. Mamak lapeh Madi jo hati nan suci, muko nan janiah. Mudah-mudahan Madi salamaik sampai ka rantau. Amin. Silau-silau jolah Mamak di kampuang, Di. Jadi, Mak. Sajauah-jauah tabang bangau, pulangnyo ka kubangan juo. Okelah, selamat jalan, ya. Jadi, Mak, Mamak jago kesehatan sekali, Mak. Insyaallah. Doakan Madi sukses dan selamat. Iya. Mak, pamit, Mak. Mak, pamit, Mak. Sehat-sehat, Mak, di kampuang. Iya, insyaallah. Indak pai situ tu, ah. Urang ka pai lai tu, anak. Indak, indak. Oh, pai lo. Eh, Ajo, manga, Jo? Jo. Dak pai manga ko? Ka pai, ka pai. Tapi ka ma? Ka Jakarta, Jakarta. Pikir Jakarta. Jakarta. Awak pai. Ih, angku umua. Nah, awak barasiah je lah. Umua, umua. Karajo sawah sabanyak tu, ah. Urang tak sawah. Kami ka bangkit. Kami ka pulang lah, kami. Awak ni pai lo, ah. Hah? Tanang sajo. Baliak, bisuak kami baliak siko je. Eh, yo, samo-samo se awak kan? Jo, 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 jo. Ajo. Tapi samo pai ka Jakarta. Bisuak kami ajak Jo, Jo. Tanang, Jo. Urus lah sawah tu, ah. Bisuak kami ajak Jo, yo. Eh, kini se lah langsuang. Kami pai ka Jakarta lo, kami pai ka Jakarta lo. Bisuak, bisuak, kalau ado waktu, awak pai Jakarta. Doa se kami sukses. Kami baliak siko bisuak. Lah. Ui, dah. Ui. Dah, ui, Ajo, dah, Bui. Bisuak kami bawa ka Jakarta. Kami baliak siko bisuak liak. Bisuak baliak. Doa se lah kami. Bisuak doa se lah kami sukses. Wak tunggu muko rumah. Ah, jadi. Bisuak, bisuak bana kan? Iyo, iyo. Awak tunggu di sawah, yo. Jadi. Jadi dah, Boy. Iyo. Elok dah, Boy. Sama, yo. Jago diri, yo. Kami pamit, yo. Hati-hati, hati-hati, yo. Baa, elok, motor jan kancang-kancang, mano ku di simpang tu rami urang. Yo. Jadi. Mak, pulang, Mak. Yo. Mak, dah, Mak. Oi, dunsanak sadonyo, mari basamo, mari basamo, kaba mangaba tantang nagari Minang. Oi, sanak sudaro, kampuang di rantau, kampuang di rantau, yo dek basamo. Kito ko Minang, kito ko Minang. Tagakkan agamo nan jo budayo, nan jo budayo. Kita harus tampil dengan tampilan kita sendiri. Maksudnya, ya, kita bersatu dan kemudian juga dengan bahasa-bahasa yang menyenangkan untuk orang lain. Maka dari itu, dengan kita bersungguh-sungguh dalam berjuang ini, insya Allah, Allah akan berikan dukungan, berikan bantuan, dan support kepada kita. Karena Allah berfirman dalam Al-Quran, "Fa innal ladzina amanu ala aduwwihim asbahu zahirin." Insya Allah, Allah akan bersama dengan kita ketika kita bersama dengan Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh itu, kita harus tetap berjuang dalam rangka untuk mewujudkan ranah Minang yang Sejahtera dan Madani. Kalau begitu, Buya, kita rangkul seluruh elemen masyarakat, seluruh lapisan masyarakat, juga generasi muda, Buya, generasi penerus bangsa ini, generasi yang mempunyai ide yang inovatif, generasi yang kreatif, yang kokoh, yang akan melanjutkan perjuangan bangsa ini, khususnya Sumatera Barat. Insya Allah, Allah akan.